È compo', pondhuk è compo' rintisan dân ghulâ. Ana' ka'dinto atanya, "Èpakurikulum dâ' remma, Bâ?" "Ta' osa." "Apa ma' tadâ' kurikulum, Bâ?" "Ta' osa." "Dâ' remma, Bâ?" "Patènggiyân dzikir tèmbhâng kurikulum." Dhâddhi compo' ka'dinto molaè dâri sobbhu, marè sobbhu, rotib Attas, rotib Syekhona Kholil, terros marè sanèka sholat duha berjamaah. Molaè sè la sakola bi' ghulâ, la sakola dimma mampuna. La sakola, marè sapanèka marè dhuhur, marè sè terros dzikir polè, dzikir polè. Ghulâ nèro kamma? Dân ghulâ nèro kassa. Pesantren Sayyid Muhammad, pesantren Syekh Ismail, pesantren è Tarim, bân dhuhur wiridna nèka, marè asar wiridna nèka, èngghi, lerres èngghi. Marè maghrib wiridna nèka, marè isya, pokokna wiridan malolo. Tapè alhamdulillah, setiap taon è compo' ka'dinto, setiap taon ka'dinto mawisuda ana' santri hafal Quran sampè' 7 sampè' 10 orang hafal Quran 30 juz. Adâ' kurikulum, ah. Kan mon bâdâ kurikulum, ah, tiap hari harus menyetor sekian, menyetor. Ta' osa bi' ghulâ. Ta' osa. Harus nyetor, ta' osa. Nyetor iyâ, la ta' nyetor la iyâ. Kan tapè ternyata apa? Mangkèn ka'dinto ca-kanca ampon 15 orèng sè hafal Al-Qur'an. Bi' dân ghulâ èpaumroh. Gratis dâri dân ghulâ. Makannya gratis dâri dân ghulâ. Dhâddhi sapanèka. Arè nyaman pondhuk coran-coran. Iki, santrèna, bhunten. Alhamdulillah, bâk bâdân, 57. Èngghi. Malem Jumat istighosah pokol 12 malem. Pokok awirid malolo. Lempa wirid malolo. Ghulâ setuju. Anapa? Polana kèyaèna ta' wali. Kan begini ceritanya. Syekhona Muhammad Kholil bin Abdul Latif Bangkalan ka'dinto para rabu, anapa ma' bisa memproduk wali? Karena setrum cè' tèngghina ka Allah, betul? Setrum cè' tèngghina. Dan ternyata Syekhona Kholil ka'dinto bânnè menerapkan kurikulum murni. Tapi bagaimana? Di pondok itu diterapkan khidmah ka kèyaè. Wa' dessa, wa' ongghâ ka kaju. Kan begitu cerita-ceritanya Syekhona itu. Wa' dessa, wa' ngala' rèya, wa' dessa. Kan begitu kan? Dhâddhi, dâ' remma sè dhâddhiyâ santrè sè ngabdi ka kèyaèna. Karena apa? Karena mènabi ta' lèbât ngabdi, malarat sè barokah, kè. Mon kè rèng alèm bânnya', kè. Rèng alèm bânnya', kè. Padâ bân rowa, padâ bân bhârâng. Bhârâng sè anyar-anyar nèka bânnya', bhârâng sè larang-larang nèka bânnya'. Tapi buat apa bhârâng larang empèyan mellè HP? Di situ banyak aplikasi-aplikasi hebat, mahal. Katakanlah empèyan mellè HP-HP sè sampè' arghâ 35 juta, 50 juta, tapi sampèyan tidak bisa mengoperasikan. Tango mellè HP not nit not rowa. Bhidhâ langsung tet, dâ' iyâ. Paham? Lerres, ghi? Empèyan mellè HP iPhone arghâ sekian, arghâ sekian, tapè empèyan ta' tao ka aplikasina bâdâ remma. Apa ghiyâ, mayu? Padâ bân empèyan andi' binè raddhin, pagghun èabâs malolo. Ghun èabâs malolo. Ghâbây apa? Ma' ta' la nèngghu TV bhâi.